Исәнмесез, без сезгә барабыз тапшыруын башлыйбыз. Кишишәттә тагын бер оста яши Рәсим абый Хабиров. Ул балта остасы һәм мине дә хатын-кыз булуыма карамастан әлеге һөнәрнең серләренә өйрәтәм дидем. Мин рәхәтләнеп ризалаштым һәм аның янына кунакка киттем. Без башлыйбыз. Исәнмесез, Рәсим абый, исәннәрмесез? Хәерле көннәр. Хәерле көннәр, әй, без килеп җиттек. Кунакка чакырдыгыз. Карамда нинди? Моның нинди парода? Мәләкәй Макмай бүген. Мәләкәй Макмай, сәлем. Рәсим абый, менә шулай дип бездә мастерскойны ди, остаханәбезне иске йортта җайладык ди һәм без анда хәзер рәхим итеп карап китәчәкбез, кайда ул үзенең матур эшләнмәләрен ясый. Красота. Шын балта остасы, 21-ші ғасырда балта осталары неше кішілей, ненде хүнер иелер алар, нәрселер ясылар, біз қазір біліп кетешек біз. Основной станок мұнашу станок үнді, бұ ленточная пила. Ленточная пила демек. Бәләкей малайы деп әйтті енді. Шунардан қарап енді, мен өзіме мына шундай ленточный пилу ясадым енді. Өз қолларыңыз бен ясадыңыз бұл станокны? Әйе, бүтін нелерін, расчетларын ясап. Нәрселер ясап бұл, айдайыңыз қазір нетіп көрсеттіңіз әлі? Бұл тақта ярырға, ярырға бұла, мәселен, тартсовқы дейлерінде тақта башларын түгел 90 градусқа кесір үшін мына шундай каретка келеді енді. Демек, мына бұны 90 градусқа любой размерда кесіп бұла? Әйе, енақ шулай. Ирес кесіп қойған әлі, ауыр іш ма ол? Ауыр іш түгі. Мені де үйретесіз демек? Әйе, ярар. Қазір мен 90 градусқа, мына шундай брусны, брус десек те дұрыс емес, тоқта кесегін кесіп қорайшақпын. Тузан суыртқышыны башта қабызамыз? Әйе, тузаны суыртырға. Аннары тұтап, барамыз станок янына, әм орнаштырамыз размер бойынша брусны. Қазір шубама пішірамасын үшін ұсталар кие тұрған киімді әйіреміз дейділер. Башта, демек, линияға қойырға керек? Әйе, мен ашылай тұры кетірәбіз линияны. Мен ашында тұры келді пішкіға. Қазір артық яққа да тарттырабыз. Әм қабызып жібәрәбіз станокны. Жәмәғәт! Мен ашында... Үзім кестін десең де бұла. Мен ашылай балта осталары әр бір миллиметрні шүтілі, жиді қат үлші, аннан біргіне қат кесе, кестіре. Қазір біз шираттағы станокқа барабыз, шулай ол кесе тұрған станок деп аңнадым, мен әйме? Мұнда нәрсе ке әзірлейбіз, мұнда нәрселер кесіп бұла. Біз мұна бұл радиосларыны шығарабыз енді, мұна шынды түгәрәклеріні, мұна бұнды түгәрәклеріні шығарабыз. Мұна бұларды да шында ясадығыз деме, кестігіз? Бұларыны біз тәкарный станокта мұна өткердік. Бұл біздің зирек ағашы, мұна шынды бір түрлі түсі аның өзіншәліклі. Рәсімләрі майлап жібәргәштің бик матур структурасы келіп шығаны. Бұл енді ағашыла ұрындықларға, үстелілерге тәпей? Журналіні столикларға, әйе. Журналіні столикларға. Әйе. Біз қазір, әйе, біз қазір мәрі жұшыларын ұйасы тұрған станок яна барабыз. Бізге мәрі шынды мәрі ішік ручкалары керек болды. Мына шошы біздің имен, мен әзірлеп қойған заготовка, мына шоны қазір әзірек формаға кетіріп қырып барыбыз. Мына шошындай ішік ручкасы ясаймын шақ. Ішік тұтқасы. Әй, ішік тұтқасы. Мына шоны ішік тұтқасы ясаймын, һәм мені келіп шығарым екен, қазір біз аны қарайбыз. Біздің основание қойылған мұнда. Әйе, заготовканы отыртып қойдық. Мына бұл жақта бұл трезубецқа отырттық. Бұл неге ағаш? Бұл біздің имен, біздің яқларда имен нәр өжнегіне отын әзірлеген уақытта алып қалына енді. Рәсим абай, әмірі қойын үйрендігісің, сіздің бәлкен нәсілден келе тұрғандыру балтаға ұсталық? Мен көрші Идрис абайға бик рахметлі. Мына яшырек шағында, аның қыш күндерінде ағаш шулай мастерскойын алып жібереді. Пешіннен түтін шыға, мәтем, Идрис абзай пешін яғып жіберген, мастерскойында әтләне барып, аның янына қәлілерін білішіп байлық. Демек, шыңардан үйрендігіз? Әй, янарға бек зұр рахмәтлі, Идрис абзай.
Хәзер түгәрәк узорларны чыгарабыз инде. Икенче төрлерәк менә шундый өтерге белән тирәнлеген алабыз инде шулай. Яңагына мин үзем эшләп карыйм дигәнем, миңа да вирәт итмәде. Менә ни өчен? Димәк, монда миллиметр столык кирәк. Кул столыгы мы, менә нәрсә тәҗрибә? Тәҗрибә дә кирәк, и техника безопасности да кирәк. Без хәзер менә бу агач кисәген алабыз, безнең тутқы әзер, һәм аны ножовка белән кисеп, тутқы формасына кертәбез, шулай бит? Хәтта монда ножовкаларда үзенчәлекле җәмәгать, карагыз нинди бәләкәй генә, кичкенә генә хатын-кызлар да эшләя ала торган ножовка, такта кисә торган пышка була инде. Шулай бит? Геройның исеме Нәсим икән, мин хәзер 1 сәгать рәсим дип сөйләм. Хәм минем пыш кыз астырял. Хәм мин мугаенда пыш кыны ястанатны батып. О, булды! Сез хатын-кыз бер нәрсә дә булдыра алмый диләр. Нәсип абый өйрәтеп торды, мин ясадым. Ишек тоткасы имәннән менә готов. Хәзер моны йомшартасы, шумартасы гына калды. Ансын ничек шумартабыз, ха беләбез. Мин әллә берәр нинди супер-пупер станок бармы дигән ием йомшарта шумарта торган. Обычный стенаны йомшарта торган наждачный бумага кулланалар икән. Менә хәзер аны без эшлибез, шумартабыз. Шумартабыз инде, агач. Бу безнең нәрсәкәй, Симабай? Льняное масло. Ул менә әйтик, кайсы бер савыт сабалары белән дә кушып җибәрсәк, менә ашамлыклар белән бергә катнаштырсак та ярый. Мәсәлән, менә разделочные доски или ипи савытларын ясаган вакытта льняное масло белән. Менә шулай җәмәгать гади льняное масло. Татарчасын лённың кайткач карармын, эшкәртәбез. Әйдәгез. Шынлыкта бу ишек тоткасын әле эшләргә дә эшләргә кирәк диде Нәсим абый кәкреп бөкре чыкты. Ну, ничего, беренче кыймак тиерле була диләр. Нәсим абыйның инде хәзер эшләгән эшләренең результатын диек инде күрер өчен өенә кердек. Монда бөтенәй бер агачтан, бөтенәй бер үз кулы белән ясалганын, һәм минем күзем төште, әлбәттә, менә бу таршыр-таршыр була бит. Нәсим абый, менә бу таршырны кашын ясаганыгыз ничә сәгать кирәк булды менә бу матурлыкны ясар өчен? Аларга бер шама белән ярты айлар, наверное, вакыт киткәндер, шул шама. Патлаулы эш. Патлаулы эш, әйе, ул менә һәр берсе аерым детальләр, аерым фил ясала инде. Менә монда бер өлештән тора ул, азат төбенә хәтле менә бу җирдә тоташтырылган була ул безнең ике агач, менә без анда. Ә бу нинди агачтан ясалган? Менә бик благородный күренә, бигрәк тә менә аскы өлеше. Аскы өлеше безнең каен булып чыкты. Тапшыруда гына авылның бөтен осталарын күрсәтеп булмый, шуңа күрә киләсе тапшыруда да без кичүшәт буенча сәяхәтебезне дәвам итербез. Әлегә сау булыгыз. Тишекләр, төрле тишек размерлары, тишекләрне фу, киләсе ишара. Кемгә тишек, кемгә чәчкә, менә шундый узорда чыктарымда.